Ассаламу Ӏалайкум, хьомдий доций. Ша мел верг марша войла, соьций къамел дийриг дай у ду. Хьомдий доций. Сталкер олуш долчу играх ловза ма дуьйладеллера вай тахана, дисанчу дӀаловза вай. ДиъолгӀа дакъа ду хӀара тахана. Сталкер ша хӀун игра ду? Украинехь 1986-чу шарахь, 26-чу апрелехь хилла йолу оьрсийн маттахь аьлча катастрофа, нохчийн маттахь аьлча чолхе хьал эр ду-кх вай. Цунах лаьцна ду хӀара ша игра. ЧӀогӀа график дика йолуш игра ду. Мелла настройкаш юкъахь кегош хьовш болчарна самукъане хилийта, сайна иштта атта хилийта. ХӀума лелийна ас доттагӀий. ХӀокхул хьалха хилла долу дакъош тӀаьхьачул а вайн гар дика ду аьлла хета суна. Серла яьккхина цхьа жима гуш йолу хӀума. Сидорович цхьа Ӏалашо тӀе а йиллина, омар дина арадаьхна ду вай. Найти стрелка аьлла. Стрелок лохуш яхьа. Вай иштта чоьнаш йолу дӀаса хьовш. ХӀокху играх лаьцна вайн хаарг дуьйцуш доцу ловзар ду. ХӀокхахь тоьла ма ю лаьттах яьккхина. Чохь хиллерий вай? Чохь чиркх болуш биллина хьажал. Расписание смен. ХӀокху чохь цхьа Ӏина моьтту суна. Ша дӀавижа гоьнаш йолуш шорта. Вай цхьацца болу блогерш санна, кху YouTube чохь догӀна ловш болу. Девдда вайн дина долу омар кхочуш дина, дӀа а дахана, и хӀума лело йиш йолуш дара шуна доттагӀий. Вай иштта и хӀума лелийча, самукъане ца хуьлу дела, иштта дӀаса а хьовш ловзар ду. ХӀара хӀума ас шуна доттагӀий массо а дакъий тӀехь гойтуш ю хӀара, хьажахь, ма тамашийна ма ю, чохь са долуш санна. Герз тоьхчий, хӀума а ца хуьлу цунна. Медуза яц цунна тӀера юккъе. Урс тоьхчий хӀума а ца хуьлу. Иштта ловза йиш йолуш дара вай, девдда дӀа а дахана, найти стрелка аьлла вай дина долу омар кхочуш дина. Дала иштта ловзуш хилча, сиха дӀадер ду хӀара игра. Вай дуьххьарлера видео тӀехь ма-аллара ду. Вай хӀокхунна ловза а левзина цкъа цхьацца берш санна, подчеркиваю, цхьацца берш санна ловза а левзина, ловзуш дац шуна вай цхьаьний, шуна а гуш, со муха ловзу. Ӏемаш ду. Уху. Герз ма ду хӀокхахь дехча. И хӀун ду? Ой, и хӀун яра? Цо динарг хьовсий хӀинца? ДӀаса а яхана. Тешам ю ма меч шуна ю яла. А, хӀинца хии суна, герз детташ дерг вертолёт дара вайн тӀехула хьийзаш долу. ТӀаккха юха хӀокху играх лаьцна са гӀун тӀе догӀу доттагӀий. 1986-чу шарахь Чернобыль олуш йолу шахьар хуьлу иза Украинехь хӀинцалера, бывший СССР, хьалха Советский Союз йолчу хенахь хилла хӀума ду-кх и, со гал ца ваьллехь. Йиъ радиаторх, йиъолгӀа радиатор эккха а иккхина, цигахь дуккха адаман бала а хуьлуш. адам лалеш цигахь хилларг. ТӀаьхьарчу гуш хӀума а доцуш, чугӀуле шайриг хӀаллакьяй, иштта дийна адам дӀа а доккхуш хилла хӀума ду и ша. Дуьххьарлера и хиллачул тӀаьхьа кхаа баттахь 31 адам делла цига. ТӀаккха цул тӀаьхьа цара, хӀара вай GPS олу йогӀун, хӀу, и ю доттагӀий, юккъарх алий ас. ХӀокху тӀехь иштта дӀаса а хьовш вай стрелок карор ву вай. Дуьххьарлерчу кхаа баттахь 30, 31 стаг велла церан. ТӀаккха цул тӀаьхьа 1015 стаг оцу меттера ликвидировать ца олу цунах, эвакуировать вина цара. А вообще лерина яц и меттиг аьлла дуй. Сайн дуккха хӀунда лаьтташ ву хаьий шуна, со мича вогӀу веза ца хууш лаьтташ ву. Дуриг сталкер вац. Алло, дайша. ТӀе а дахана цунга цхьа жимма хабар дуьйцу вай. Суна цхьа жимма накъосталла дийр дарий те суна? Хан ма ю вайн дӀайоьдуш, догӀу сеций. Хьажа хӀаваъ аьлла лелаш, аьрзунаш ду. Цхьа хӀумаш ю. Дууш дӀаваха моьтту суна, доттагӀа. ТӀаьхьа тов ду вай цунна. Ого. 9X ППБ. ПБП олуш герз ду вай. Тоху чохь патарм бацахь. ТӀаккха играх лаьцна дуьйцуш ма дара вай, доттагӀий. ХӀара чӀогӀа ша самукъане игра ду, хӀокху аса доттагӀий бу, хӀорш сталкерш бу. Самукъане игра ду, кегий берашна ца хьаьжча дика далахь, шайна хуур ду шуна, цкъачунна хӀинца дӀадолалуш долу дела кхин баш. Кхераме хӀумаш тӀе ца туьйсу хӀокхахь. Молодец! Хватит уже инструмент ломать, если не умеешь. ХӀорш хабарш дуьйцуш ма бу. Дуьххьара дӀадуьйлалуш долу дела, кхин баш, кхераме хӀумаш, ужаш олий, уьш дуьхьал ца нисло вайн, доттагӀий. Цундела хьовса мегар ду. Но, амма олий цунах. ТӀехь суна ца хаьа вайн тӀе хӀун нислор ду. ХӀокху чохь чӀогӀа цхьа тамашийна акхаро яц. Эца, хьажал хӀокхахь хӀокхара жӀаьла дийна сталкерш. ТӀехулара чӀор дац, и долларг иза луччо дагийна чахчийна иштта чохь са долуш дисина ду хьуна и жӀаьла. Бакъ а иштта хӀумаш хилла цига, доттагӀий. Эца хила йолу и радиатор иккхинчул тӀаьхьа. Ша и взрыво, ша и иккхина долу тата дуй, цо адаман зе ца дина, цигахь хила йолу лучиш юй, хьажал хӀинца и эчиг БТР юй, цунна уллехь го хьуна лепаш. И йолу радиаци ю. Эца тамашийна хӀума ду-кх хӀинца. Дийца хуур доцуш, физика дика йоьрзуш волчо эр дара цунах дерг. Эчико дӀахуьду хӀинца вайгахь хӀара, болт бара цара белла, хӀара болт вайн гонахь радиаци чӀагӀлуш хилахь, и кхосса безаш. Так, вай сталкер, аьлча стрелок каро вуьйш вара вай, нийса лелаш дацахь я. ХӀума дика дац шуна хӀокхахь. Иштта хӀара болт дӀаласта бен, вайн улле радиаци чӀагӀъеллачу хенахь, и йолларг хӀокху болт те дӀахудийта вай. Иштта, хьажал иза велла хьалха гайтира аса. Цо ерриге чоь яц адамийн, дийна дилха дуй, иза чахча дай чухула хӀаллаквоккху цо. Эца кхаа баттахь, и Взрыв хиллачул тӀаьхьа 154 аьлча, 134 бар моьтту суна цара. Тага 134 таг вуй, цара лучевой болезнь перенести йина. Но они не жильцы. Уьш цул тӀаьхьа белла и нах буй. Ша дерриге вай карта ду, вай лела йиш йолуш. ДоттагӀий, чӀогӀа доккха карта ду шуна хӀокхахь, баккъала ша ерриге Украина юьйту аьлла. Мелла дӀа а яхлуш дуй вай. Иштта 134 тага перенести йина хӀокхахь ду жал излучение юй. Иза йина цара, тӀаккха, доцца дийцича, и меттиг яц Ӏа пайденна йоцуш, яккхий шахьарш, гӀаланаш дӀа а туьйсуш нах ара а бевлла хӀинца, шуна хууш хир ду, ас ца дийцича, цунах лаьцна дуккха кинош ю. ХӀара играш ду масийтта кепара, хӀинца хӀара вай ловзуш дерг цхьа альфа олучу тӀаьхьа юкъадаьлла игра ду, доттагӀий. Вертолёт. ХӀара вертолёт хӀунда йиш ду хаьий шуна? То шайн дийна хӀума хаьелча, тоьхна и хӀума яц, юьйху цара. И хӀунда юьйш ю соьга хаьттича? ХӀинца со заражённый ву, цамгар хьакхаелла. Хьайолу и цӀа йогӀур даци. Хьаяккха яци, ца яьлла. Эчиг иштта юкъа кхуссахь. Болт буй. Ой, я. Яккхуьйту хаьа суна цо эчиг. ЧӀогӀа хӀума ду иза. Эцу вертолёто иштта герз а тохий, и адам дехьа-сехьа даха йиш йоцуш аьлча, вахьа дуьлхур ду цо, акхаро йойуш ю цо аьлла хета суна. Ас кхинишша заразить бахьа аьлла, дӀаса ца вахийта дуй со, шайн гахь вен там бу аьлла. Ойла йолуш ву со. ХӀинца хӀара найти стрелка аьлла, Ӏалашо яра вай коьрта дуьххьале. Иза вай дуьйладелла хабарш дуьйцуш, дукха хабаре а делла, мичахь ву дицделла. Опа, что-то жажда мучает. А, дориг ву, къамел деш ву. Жажда мучает деш долу меттехь гӀуй ухху я долчу классийн таӀ ма вуй. Мукъадахка а бу. А хӀунда аьлча охьа-м ца байна. И вертолёт вай ма баххара, и цунна тӀехула йиш ду хьуна, я вай лардеш разведка ю хьуна. Так, кӀентий. Юха карла а доккхуш. Кал даккхар Ӏилман нана ю аьлла ду. Айса даима видеош тӀехь шуна хьовсуш долу дицлахь а алий, кал доккхуш, сайна кал доккхуш. ХӀума дийр ду ас, со хӀинца хӀун кал даккха гӀерташ ву, юха вай цхьаьна ловзуш ду-кх игра, шуна со ловза Ӏемаш гуш, аса хӀара чекхдоккхуш гуш. Делахь вай, охо. Ваша. Ваша, и хӀун ду? И хӀун ду ахь динарг? Вала ма велла хьо. А, дуьне кӀор дийнера хьуна. Кхин дуккха харжам ма бара хьан, хӀа? Дохко а ваьлла, тоба а дина. Хьажа, ирх волу велла. Ирх волу велла, велла. Цхьаьний чекхдоккхур ду вай игра, доттагӀий, Дала мукъ лахь. И ала гӀерташ ву со, дукха даха ца до ас. Мац даьккхина, сих-сиха ловзуш, иштта дӀахьоьгур дац вай хьуна. Наггахь дуй, ловзур ду вай. Хаза малх хьош бу, суьйре ялахь. Метте чохь ирх олавелла, дуьнен дохко а ваьлла, дахар кӀорда а дина цхьаъ вай. Сталкер валахь я хӀокху юьртан вахархо валахь а, цуьнан цӀа хир ду аьлла, хеташ ву-кх со. Иштта цхьа а ву доттагӀий. Вай лоьхуш хӀинца стрелок ву. Стрелок суна ца хетарехь, со мичахь ву? ХӀинца со я мичахь ву ца хаьа суна. ХӀокхуш цхьана гӀолла лелаш ван ву со. А, хӀокхахь ву-кх со. Вот. Вайна гена воцуш вара. Аха, аха, собар дел. Догахь ву-кх стрелок. Опасно, мужики, в зоне без оружия ходить, во. Я, например, сегодня пошёл за грибами в лес позади бара. Уьш со санна сталкерш бу, къамел деш, доттагӀий. ХӀокхахь вара-кх вай стрелок. Паша. Одиночка. Паша, мичахь ву, веций вега, хӀокхахь вай дагадогӀий шуна цхьана стагана тӀе а даьхна. Охо, хӀокху чохь корта герз ма ду. Цхьаъ ло суна, ваша, цхьа герз ло суна. Ю, калашник, снайпер вара, мара ма дика хир яра, СВД. Герз духкуш дац, аша даций? Мича вахана веций верг, уфф, я. Бехк ма биллахьа, герз. Хабарш дийца ваша. Здравствуй, Паша, аьлла суна. Что можешь интересного рассказать? Ничего, выжить пытаюсь и все дела, боху. Дика ду. До встречи. Со ваха. Хене вала гӀерташ ву ма боху цо ша. ЮьхьӀаьхьа тӀехь дика гуш ма вацара, чӀогӀа мацвелла хилла волуш ву иза дац. Марам ца хилла тӀе бохуш, шех ву со. ЧӀогӀа тишъелла цуьнан юьхь. Ух, ай, сатуьйсу. ХӀара ву даим окху мацу вар, вуй вар, олу. Пианино ма бацара. Вай вайн тох йо. Хьажим бӀаьрса гал ма даьккхи вай, шуьйра довла. Ара ца довла. Гуй шуна цхьа мутна. ХӀинца дукха йолу кнопканаш шу ду ма ца аса нохум. Сай эти я оша, иза ха суна. Собар дал. Сайгахь йолу хӀума. Сайгахь йолу хӀума. ХӀорш вай контакташ ю бисина сталкерш. Цаьрга а хьожу со. Ух, я, эц чоь волуш кхетта йолу токо вайн. Цхьа жимма вон а дина. Зрение гал йолуш, ма. Стрелок. Ано лелаш хир ву хьо, хир вахьам дела дуна. Мичахь ву аьлла карти тӀехь билгалдаьккхина дац, вайн хӀола хьалха чӀогӀа цхьа билгалъяха меттигаш яра, тӀедахчарна довлуш. ХӀинца атта дац, леха веза вай иза. Вай иза ма ду детташ. ЧӀогӀа да долу хьуна. Суна и хӀинца мичахь хир ву аьлла хета. И ду гуш йолу. Ферма юха, завод юха. И мутнех дӀа ца йолу, со бӀаьргаш тӀехь хьажа, со тоьхна сан туху. Дугахь лелаш. Гуш. Ой. Дика. У! Ю дара. Хьовсийша, и вай цхьа цӀа чу довлучу хенахь вайн цхьа ткъайесна тухуш санна хӀума ца хилира. И цунах ду аьлла ву со иза. Вай чуьра арадевлла меттиг ю. ДагадогӀий шуна, вай цхьа ткъайесна тухуш санна цхьа цӀа чу довлучу хенахь хӀума хилира, цул тӀаьхьа и дӀа ца довлуш, эххарий велира со, хӀинца юха а велла со. Сидорович волчче дӀа ма вури. Вернулся? Да, вернулся. ДӀавоьду со, Сидорович. Удачной охоты, сталкер. Мегар ду, мегар ду. Баркалла, Сидорович, шайн йовхачохь, бункер чохь Ӏаш. Иштта хӀокху иза бункер чуьра дукха арадийла дезар ду вай хӀара игра доккхуш. Суна ца йита. Стрелок. Мела сехкар а вина. ХӀара дакъа дӀадерзо хьовса ду-кх вай, да, мо. Вайгахь йолу автоматан патронаш дезар хьуна, дезарий? Дезар, дезар. Хьовсий вай Сидоровичехь дуй? Тапчалла гӀоле вара иза. Хир ду аьлла ма веза суна. Цхьа патрон бац вайгахь. Что притащил? Собар делахь, Сидорович, хӀума притащить ца йина хьо, торговать дайталахь. О. 1100. Мел хуьлу са? 45 сом. Ду са, хӀорш аьтту агӀор йолуш са хӀумаш ю. Митара дӀабохкур бу вай шуна цунна. Цунах хӀун йогӀур ю ца суна. Дика ахча дала деза цунах, ас дӀайоьттуш. Цхьа пачка, хӀун ю? Консервная кукуруза дӀайоьтту вай цунах. ТӀе йохур, вуьш ма ду. Консерва «Завтрак туриста». Шу дӀайохка еза мац. Всё. Вайгахь хӀара ю кхойни. Тапча кхоъ, йиъ ма ю вайгахь, оцу дӀайохка. ДӀайохка еза вай. Хьажал, 1600 сом, 603 сом гулдели вайн. ХӀинца Сидоровичегара вайна хӀара патронаш хӀорш ду бохуш ву-кх со, эца дезарш. Цхьа пачка, ши пачка, кхо пачка. Дерриш хьаэцча дац моьтту суна. Во. Витина вай. Эца бохуш ву со. ХӀорш ду-кх уьш? Дуй? Хьовсий. Автомат а эца. О, чохь эца ца ло моьтту суна ма. Чуьра аравала веза со лаьрра герз хьаэца. Дуккхалой. Чуьра аравала веза. Удачной охоты, сталкер. Ара ца ваьлча, герз хьала ца доккху моьтту суна. Вай. Ва. Патронаш мича дахана вай эцна долу? Вот эца ма эцара вай. Уьш гӀадюккъе охка деза моьтту суна. ГӀадюккъе ца оьхучу. Уху. Чиркх бу. Ваккха, герз хьажа. Ага. Метте а ду-кх. Повесить на пояс. Во. Патронаш дерриш гӀадюккъе охка деза моьтту ву со. Долакх дӀахуьйтуш гой шуна оцу гӀадюккъе йохуш дерг. Во. Аса хӀинца тӀе хӀун тӀе? Ага, хӀун тӀе? Во! Во! КӀентий, хӀинца вай кийча ду-кх, дӀа тӀеяхийтар ю вай царна. Давай-та, сталкер. Дукха болу блогерш цхьана сахьтехь, шина сахьтехь ловзаде чекхдоккху игра до тхи. ЧӀогӀа самукъане ца хета суна, дуй. Кхечара ловзуш, цаьрга хьежа а хьежий, со цхьа иштта тӀехула хьаьжжа, тӀехула хьаьжжа аьлча ду хьуна, муха ду те хӀара игра аьлла, YouTube чохь хьаьжжера со. Хьаьжча хьуна шина сахьтехь ловзийнарг вара, цхьана сахьтехь, эха сахьтехь ловзийнарг вара хьуна. Аьлча цхьа сахьт, 50 минотехь ловзийна вара иза. Бевдда дац шайна тӀеэхкина йолу Ӏалашонаш чекх а йохуш ловзуш бу уьш. ТӀаккха уьш суна хаа ма хаьа, ахчана дуьхьа ловзуш буй, шайн канал тӀе дӀабазбелларш Ӏеха а беш дуй, доцуш йиш яц тхан болу. Царна тӀехьаш луьйр дац вай, доцца дийча вай иштта ловзур дац аьлла гӀерташ ву со, вай цхьаьний хаза иштта. Да, са а хьовсуш, ма чӀогӀа ду хӀара Ӏалам дуй. ТӀедогӀуш догӀу хуьлу сих-сиха. Догахь волавелла лелаш цхьа накъост ву, со цунна реза а вац. Ага. Ай, гөлле, кӀант, ай, у моьттуш ву-кх со иза. Дабади. Йо, вай каро везарг ю бохуш ву-кх со. Я, довди вай цуьнга. Стрелок. Караваьлла дарий вай? Токху заводехь вай хилла, юха хьадогӀуш ду вай, хьаьвзина ву-кх вай. И накъост вара воккха хьалха. Вен ца веза те аьлла, брехка ву со. Свобода, йой, ваша! Свобода. Мама, мама, мама. Волк, хьо ву иза? Ответишь мне на несколько вопросов, боху ас цуьнга. Привет, чем могу помочь, боху. Давай, что же не ответить? Значит, ты тут у новичков за главного, аьлла дийш ву-кх со цуьнга. Да, уже какое-то время. Иногда тяжело, ведь всё на тебя полагаются. Но оно того стоит, боху. Пока зона существует, будут и те, кто позаботится о новичках. Я из их числа только и всего. Но у тебя неплохо получается. Элира ас цуьнга, хочешь узнать что-то ещё, боху. Слушай, ас цуьнга, ну, у тебя неплохо получается, аьлча. Почему ты здесь? У меня дома ничего не осталось. Сюда пришёл среди других зелёных, а дошёл до военных складов. Потом сколотил себе немного на жизнь. Да и решил вернуться сюда и следующее поколение сталкеров натаскивать, боху. Принял на себя роль бывшего лидера после того, как он погиб. Хорошим он был мужиком. Ясно, боху ас цуьнга. ДӀавала, хӀара дуккха къамел дан дог дохуш ву. ДӀавоьду со. ХӀара вац вайна везарг, хӀара волк хилла. Вайна везарг стрелок ма ву, меттехь юкъа вайна елла Ӏалаш гой хьуна. Убить стрелка. ТӀаккха со вуьций дӀавахча ду те. Цхьа хӀума доцуш вогӀуш хӀума вац хьуна хӀара, ваций? Волк вайтахьа со хьайца, я мича воьдуш ву? Хьан дика ма вара. Хьан лелар вайша. Герз тоха дезаш хилахь, Ӏан накъост вуьшур ву. Амма меттехь сталкерш бу буьйлабелларш. Значит, хӀара объект вай карахь ю шуна. Хьалха вай герз туьйхира кху, вай аьлча йогӀа туьйхира кху, дагадогӀий шуна? Меттиг вара. Дика вай накъостий вахьа а бихкира. ХӀара вара. Хахкалуш хазар дара чохь дарий. Меттахам йолу эцча. Прелищ ду дӀаяьлла. ХӀокху кхаччалц бен хьа ца йогӀу, эцчуьра цхьа хӀума вахьа юьту, тӀаккха юха чу йоьду. Иштта цхьа завод хилла хӀара, раствор еш хилла. ЧӀогӀа суна Цхьа муха эр дара иштта, цхьа йоьхна хӀума гиш дац, завод тайпа хӀума. Цунна истори Дела хьажа, цхьана хенахь болх беш хилла кхара бохуш иштта. Цхьа и хӀумаш дага а дохкийча, цхьа любоваться деш хазахета суна, баккъалла дахарехь. ТӀе нисделчий сайна и хӀума хӀинца хӀара игра байна дац. Окху чохь иштта дукха чӀогӀа тера даьккхина игра ду хӀара церан. Чернобылехь хилла долу хьолах. ДоттагӀий, вой, сталкер ву иза, стрелок ву иза лоьхуш, иштта дакъош дӀадовла там боху. Уьш дӀадовлуш, я вай игра дахдалар хир ду. Вовшийн дистхилар хир ду. ХӀокху чохь дӀахӀиттийна чохь йисина.